Phunga Wari Khudombi Lan Mathai Thaina Mamangaida Laipa Amada Ningthau ama palami Ningthau adugi machanupi marikhak poklami Matamgi khongsat matung ina nongmagi asum saurakpana mapung marai phagalaktuna masasing ado thaja yonjabigi matam tanja oiraktuna nongmagi numit amada mapa ningthauna machanupi sing adubu maki kunungda kaukhatuna masasing aduda amamam to oina wahangkara hanglaklami Ipagi bema nahakna ahanni sengna khomu nahakna nungai phana leiribase kanagi mapaldagino wahang adugi pakhumoina machanupi ahalna khumlai Pabung Maharaj amadi ima ibema anigi mapandigi nungaijabani pakhumdu tabada mapaning thau hainingai leitana haraujai amadi penjai asumna machanupi ani suba adusu masi atombi disu masi ahalgumna sap manaba pakhum phanglabada mapaning thau penbagi ngamkhai laikhidre asumna machanupi atombi mathanta ngairi asum tauna machanupi atombi adudasu hangai Ipagi ibema isanupi atombi ngasi nahakna nungai phana wata padana palibase kanagi mapaldagino wahangdugi pakhumoina machanupi atombina ngaihak khantharaba matungda asumna khumlai Pabung Maharaj amadi Ima Maharani ngasi ehakna nungaijariba sidi aidi Khudombi Lan nungaijabani hairiba pakhumadu tabada mapaning thau saubgi ngamkhai lekhidre Machanupi atombida onsingduna hairei mama mapana haibi indavi aigi sintakta khumba saradana khangani nang kaya yamna nungaina leibano haibado yengba taredana asum tauna masa ningol ahum amadi leipak singi ningthau masa singda awunawon sauna tamduna ningthina machanupi ahum aduri luhongbikhre aduga itontonbi adugidi mapa ningthauna manai singda asum hairei Mahakna Khudombi Lan nungaigani haibase kayam nungaina leibanu yengba tare asumna haiduna ningthauna mahaki manai sagol tongba lanmisingda asumna hairei inaisa nakoina ngasi chatkadoribase malemsida khwaidigi lairaba tola taraba sakni phiniba mahaki ni haibada kanasu yengba udraba fijet figai setpa amakak thiraga purakadabani satlo nakoi sagol tongba lanmising Kha awang nongpok nungsup maikai mari sinma thungna sagol pau selu satlu asum tauna mathang satnakhre matam khara leiraga kha thangba maikai re sakhiba sagol tongba lanmi singdo thiba yaba thire satpa yaba mapham khuding satlure adubu iningthau phangba kauba maraitre haiduna ningthaubu khurumjarami asum tauna awang nongpoksu thiba yaba thibada phangdre upai leitre Mamai thangda nungsuplomna sakhiba sagol tongba lanmi kharaduna asum satpada mamai thangda toren torbal amagi mayada yaukshilakpada mi manba posak ama songsin khibagum tawi haiduna karino yengki si haiduna sagol dugi kumthare asumna makoina koyeng yengbada sarot habung amagi manungda mi ama leibadu urami mana lairam liba mafamdo sarot ina amaga maton Punsinaduna mathakta napi singna khara saikhatuna amadi makhada mahakna kunba yanaba semduna mayum oina leibadu ubada sagolan mising aduna masigi nupa asi oina purasi mangondagi hena tonba lairamnaroi khaladuna nupa adu phaduna purakle asum lakpana ningthaugi manakta yaraklabada magi oiramliba yumlai kairegi maramda ningthauda makoina urakpasingdo paudamrami Ningthauna Phare haiduna makoina purakliba nupa asida isanupi atombi se luhongbira si haiduna manai singda amadi leipak praja singda hayengi numita thoram pangtholagani haiduna lakthoklami luhongba numitni machanupi atombina asumna khali aigi damaktani haiduna purakliba nupa se aigi lebakta tamlaba haibaduni asumna khaladuna saubu maithong utana mapa ningthauna silliba luhongbado Yarami karidi upai lei luhonge makhoi ani makhoi gini haiduna karisu pidaba makhai satlo haiduna sagol amada tongduna asum laklami asum lakwana nupi aduna nupa aduda hanglaklami ibungo nangi yum yaugadoriba kayam wali
toina mahangi nupa aduna khumlai khara watli asum thaurakpana yum phajaba ubada nakhoi yum la haiduna toina hangaklami asum tauna hangla lakpana yum tabagi ngamkhai loisilaktuna toren torban yoksilakli numitsu tare nupa aduna sakol khami aduga makhoi animak kumtharai nupa aduna asum hairai tu son masona duna masa ibema yenguse ai yumni nupi duna khali aigi lebak tamnam khrabani haiduna asawa kaya phatharaduna phare haiduna numit aduma potharami yamna haisingbi atomini manak nakpa akoibeda kana lei haiduna magi mapurebeda hangbada manak nakanda hanubi matai manaw lei haiduna maki nupana hairabada adu oirabadi satlu ahan adudagi yot thang lauduna nupi aduna magi nupa aduda hairai aikhoi ani khangpoksung amakhtang sasi haiduna wayan bahorei nupina yum hekta sajilai asum tauna i khara phanduna kuble numit taraduna makhoi leijaba khara sa thakduna nungaina potharami nongale masai bema atombi subu nomba kanmana maramoiraga yot paiduna amot akai napi sengwalepte asum tauna leirakpana nupi eduna tak tuna sengmana punglang klangi nupi duna hanubi adudagi mahi marong kaya ma thabadagi mana masingtana pungsang sangle nupa adusu subu nomba haire tandre nupi gi mateng phajana pangle nongma makhoi ani wata narami nupa aduna haire nupi ai miram da satuna sel tandrabadi akhoi ani mi oiraroi aduna ai thunamak satnaba tauge asum tauna mahaki nupa do lamda sel tanwa satringai nongma watlingai mahaki nupina sanagi leihau ama section sinarai ibungo masigi leihau ase asamba leihau nati leihau asina taga tekli makai ai hingli aswe angam yaude takpani aduga karigumba leihau asina leiman chalabadi ai awaba tarabani khango masi haiduna section na pirakpa leihauni asum tauna maki leihauriba nupina mana thajaba insang napi singado hanubi adugi manakta puduna yorhalami nungti numit khudingi yorhalami nomagi numit amani nupi aduna yot paiduna asum tawbada tekhraba yumgi loyu khara thengnai khongkhut sokani haiduna asum puthokpana puthoragliba loyu makhong singado phana yamna paisinduna thamle sing thanabagi ni haiduna kharasu khaidolaga kanghale asum tauna nungti numit khudingi phuktok katuk ama thale nomagi numini nupi aduna sakhumda sak thonglingi matamduda makhoina leiriba yumdugi torel khunung aduda hi tongaga lalonba khara sana lupa kaya puraduna lakpa tanjani karigidamak sana lupa singado puraklibano haibabu makhoigi lepa adugi ningthawama shibagi sangdraba yadraba agor haibado thiba lakpani matamaduda makhoina manam ama namlai namliba manam asi agor mai thabagi manam ni haiduna khanai asumna manam aduna lakliba maigeida hi edu khamlamlaga toren toraban adomna kakhalakle koilei leiduna yengbada khangpok sang masa ama ure parap makhoina laktuna o yumsibu kana leige haina hairakpada kana oirabano ai sakhumda lei haina khumlei matamaduda nupasinga duna amu hairei o ibema nangi singsubu mamal kaya no haina hanglakpada nupi aduna aigidi mamal leiti haina khumlei madudagidi nupasinga duna kokthong amamam pukhi hinungdagi sana khawjau amamam purai amuk pukhi amuk purai asum tauna pukhibaga pusilakpaga tawdana pungloi loikhre asumdana sana khawjau lupa khawjauna piek thale asum tauna nupasing aduna satkraba matungda nupi aduna sakhumdagi tholaktuna kari no makhoina thamjilamli sibu haiduna hangdoklubadadi sana khawjau lupa khawjau ngakto oiramle khali nupi aduna karino tawribasti sana lupa ngaktanidana asum tauna sana lupa mayamdo ningthijana thamle madudagi mahakna kanararoi masidi yumse mapabu ningthaugi yumdagi saruk tara hena sauna sarage khaladuna
ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯦꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯔꯥꯞ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯆꯦꯕꯥꯎ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯎ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 2-3ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯤꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯀ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯟꯅꯅ ꯂꯝꯕꯤꯅ ꯁꯤꯔꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯂꯩꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯃꯂꯤꯅꯤ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯈꯤꯅ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯆꯍꯤ 3 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯋꯥꯃꯟꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯍꯦ ꯃꯂꯤꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯅ ꯅꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯂꯤꯅꯤ ꯌꯦꯠꯅꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯔꯗꯨꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯃꯟ ꯆꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯒꯠ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯒꯦ, ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯦ ꯃꯂꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯃꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯕꯪꯁꯥꯏ ꯕꯦꯡꯒꯨꯟ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯂꯤꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯃꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅꯕ ꯖꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ, ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯦ, ꯃꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯩꯑꯣꯏꯕ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯛ ꯀꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯌꯦꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈꯝ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫
ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯂꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯂꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯎꯔꯤꯈꯤꯕꯝ ꯀꯨꯃꯥꯔ꯫ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫